Seguransa tasi menus la'ós problema navál nian, maibé problema Estadu nian. Komodoro Higino das Neves hato'o asuntu hirak-ne'e ba jornalista sira iha Feira Expo Navál tinan 2023 Hera, loron 15 fulan Novembru tinan 2023. Seguransa tasi seidauk másimu la'ós problema komponente navál nian, maibé problema Estadu nian. Komodoro dehan, bainhira rekursu umanu prontu ona, komponente navál mós iha ona ema bele kaer ró boot to'o iha 75 metros. Navál mós iha ona tékniku profisionál manutensaun ba ró jaco ho betanu, no iha tékniku estaleiru prontu ona para hadi'a ró. Seidauk másimu la'ós problema komponente navál nian, problema Estadu nian. Rekursus umanus prontu ona. Komponente navál iha ema prontu ona atu kaer ró, ró boot to'o iha 75 metros hotu-hotu iha ona para bele kaer. Ita-nia tékniku profisionál iha hotu ona. Manutensaun ró jaco ho betanu ita-nia ema maka servisu kompañia. Ita iha tékniku estaleiru prontu ona para hadi'a ró. Falta governu mak Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.